kwv tij sawv daws yog nej cov niam txiv sawv daws uas hu qhov rooj coob coob hais tias xav tau rau peb rau Moob Hmoob na. Ces kuv twb tias peb cov niam txiv sawv daws, cov niam txiv pej xeem uas peb kawg xwb ua laj ua hais mas ne, lub qhov ncauj no ntej tsim kom nej mov noj zaub xwb, lawv tsis tsim kom noj qab noj no na. Cov phooj ywg qab zib ntawm peb tau thab naj no na yog thab naj ntau cov ntoo yuav tuag tag no na. Cov niam cov txiv sawv daws nej kuj xav tau tshaj nej hu kuv tus lej qhov rooj yog 09046661020 ntag. Tus nej sawv daws hu kuv no na. Cov niam txiv sawv daws uas nej xav tau tso tsheb rau Naj Miav no yog nej los lawm lub qhov rooj los lub uas qhov ntawd no no ne. Kuv nyob rau sab daim no kuv twb xav tau tsheb rau Naj Miav no los, qhov los hais nyob rau ntawm no yog cov niam cov txiv sawv daws na, kuv ntsib nej rau no yog. Yam thiab ces koj ib leeg ntawd tsis xoj hav plas ngas tag nrho yog 10 lab no ne. Tau muab yog pib leej nkaum no. Yuav ces peb lug. Tab sis tus tshav txhiab kuv yuav, tus tshav txhiab ib tug xya lab na, ib tug xya txhiab, ib tug xya txhiab, ib tug xya txhiab ces ib tug xya lab na. Koj tsis muaj nkeeg no tib los koj tsis tuaj nres rooj caws, rooj nqaij rooj no lawm. Tej los rau fab tom no, qab qi los rau fab tom no thiab. Qab seb zog, qab seb kom pom tau hau. Peb yam no kuv tsis kam xi na, tsam no kuv yuav ib lus xya phav rau nej na. Peb ntshe caij tsheb me kauj tas li xwb os. Xyoo ces nce siab siab xyoo ces tim na, cov tib na, cov tib na. Hais lus thiab mas tub, tsis hais lus li thaij no. Niam txiv tshiab no na ho, cov kwv cov tij, muab cuaj lub pov tauj yim lub qhov los muab, ua nyiam muab no tias xov paj los mus khi ua plig rau ntawd na. No na ho, los ua peb niam peb txiv, ua peb niam hlob, txiv hlob yuav los hlub peb mus na ho.